Mari kita memulai kebiasaan kita di setiap hari ya. Kita membuat satu origami. Kalau terlewat ya 2 hari ya dibuat 2 origami burung gitu ya. Tujuannya untuk sampai ke hari ke 365 gitu. Jadi ini satu petunjuknya yang ada di internet gitu. Tapi saya akan menggunakan ingatan saya sendiri. Jadi habit itu kebiasaan ya sederhana itu akan enak kalau dinikmati gitu. Maka kita akan belajar untuk mensyukuri hal-hal yang sederhana yang terjadi dalam hidup kita. Ini hari ke-35 atau origami ke-35 ya. Origami burung atau keren ini. Ini udah masuk ke langkah ke-6 itu ya. Kalau digambar. Ini sudah gambar ke-12 ya ini. Nah ini seperti ini origami burung ke-35.